이 고양이는 자기가 새인 줄 알아요. 맨날 여기 위에 올라와 있어. 저 친구는 맨날 저기 앉아서 여기 건물 들어가는 거 금지되어 있는데 사람들 들어갈 때 따라 들어가요. Merhaba Sevilay. Bir dakika. Sabah biraz toparlamaya çalıştım ama bak. Sen bunu biliyor musun? İzledin mi? Dün gördüm ben de bunu. Evet, ben de dün yeni öğrendim bunun yeni çıktığını. Sen bunu hiç denedin mi? Hayır, ilk defa deneyeceğim. İlk defa mı? Hı. Okay. Ben de ilk defa yaptım. Tadına emin olamıyorum. 자, bunu buna biz 월남쌈 diyoruz. Aslında Tay yemeği. Vietnam, Tayland orada yeniliyor. Önce Peki bu ne? hayır. Bu pirinç kağıdı. Pirinç unundan mı yapılıyor? Evet. Önce böyle. Sonra önce Seni izleyeceğim. hayır, ben sarayım. Önce böyle küçük. Ay bunu biraz kalın yapmışım ya. Bana göre çok ince. Şey gibi aslında yaprak sarmasını biliyor Aha musun? evet yaprak Onun sarması. gibi. Böyle güzel oluyor ama benimki olmadı. Yo bence gayet böyle de güzel. Başkalarına da soruyorum işte gelmek ister misiniz falan diye. Kimse cevap vermiyor. Ben aslında gelmeyi çok istedim ama hiç vaktim yoktu. Yani hani ben tatile gittim ama ben o tatillerde bile 2 günlük iznim olup nöbetten çıkıp sonra tatile gidiyordum. Sonra geliyordum tekrar hastaneye gidiyordum. Eve gitmiyordum mesela. YouTube kanalına baktığımda videoları izlediğimde hani yanlış anlaşılır. Evet. Bir tane Abone? Honcum. Abone oldun mu? Hatırlamıyorum. Bir yere gittiğimde, gezmeye gittiğimde tanıştığım insanlara da söylüyorum işte. Abone olun böyle. Ama zaten öyle abone olacak. Evet. O şekilde neredeyse 1000 kişi falan abone şey yaptı. Gerçekten. Bir de Türkler Korelileri gerçekten çok seviyor. Yani özellikle genç kesim çok seviyor. O yüzden hani genç kesimi gördüğünde onlar biraz heyecan da yapıyor aslında. Hani şöyle hani bir Koreli gelip bana bunu dedi diye arkadaşlarına anlata aslında o şekilde de yayılıyor. Bana niye gelmiyor genç kesim? Geliyordur ya. Ama sen Instagram'da hiç tanıtımını yapmıyorsun gibi. Yani yapsan belki şey olur daha da artabilir. Evet kısa video yapıp değil mi? Evet. Sen ne kadar oldu hemşire olmaya başladı? Hemşire olarak çalışmaya başladı. Tam 2 yıl oldu. 2 yıl. Aynen. Bu Temmuz ayında. Artık her şey biliyorsun o zaman 2 yıl. Şöyle geriye dönüp baktığında ne çabuk geçmiş diyorsun ama sonra olayları şöyle bir kafadan geçirince bayağı bir şey yaşamış oluyor. Tabii ya. Korona da vardı. Bir de hemşire olarak çalışmak sadece işten dolayı değil. Neydi? Dedikodu falan. Evet. Mesela şöyle bir söz var. Hastanede çalışanlar için. Hastanede bir şey hemen yayılır. Gerçekten öyle. Asker gibi. Mesela benim karşımda bir şey olsun, biri kavga etsin ya da bir hastaya bir şey olsun. Sonra bir bakarım diğer binadan başka bir hemşire gelip bana bunu anlatıyor. Ama nereden biliyor? Bir yerlerden duyuluyor, ediliyor. Tabii. Yani hiçbir şey gizli kalmıyor hastanede. Bence çay molası falan yok edilmeli. Hayır edilmiyor. Kaç kişi var? Yani sen Medipol'da çalışıyorsun değil mi? Medipol'de çalışıyorum Medipol çok Bağcılar'da. büyük bir hastane. Bildiğin kadarıyla. Evet, yani evet. Birinci sınıfta olan değil mi? Ne var? Amerika var. Amerika Hospital var. Bir de Koç var. Koç var. Acıbadem. Evet, Acıbadem var. İşte çok büyük bir yer. Büyük bir yer olduğu için çok sıkıntısı da var.
Yani çalışan azlığı çok fazla var. Hastaları Benim- çok ama çalışanları çok az. Evet, aşırı az. O yüzden mesela bir hemşire çok fazla hastaya bakmak zorunda kalıyor. Yoruluyor, onlar da hasta oluyor. Evet, oluyor. Ama yine çalışmaya da devam ediyoruz. Kore'de de aynı durum var. Çalışan az, hastalar çok. Bir de Kore'de artık insanlar yaşlanıyor. Ortalama yaşı neredeyse 42 falan. Gerçekten mi? Burası 30 küsur, 35, 32. Çünkü doğum 10 yıl oranları, var, evet. doğum oranları fazla bizde. Kore'de 2-3 çocuk yapılıyor maksimum. Maksimum evet. Genelde bir çocuk. Gerçekten mi? Sen Hatta tek çocuk evlenmiyorlar musun? bile. Ha? Ama nasıl olacak ki? Bilmiyorum ya nasıl olacağını işte. Sen üniversitede kaç yıl okudun? Üniversitede ben 4 yıl okudum. 4 yıl mı? Hı hı. Sonra Üniversite sertifika bittikten falan. sonra- Ha. sertifika değil, normal mezuniyet belgen oluyor. Aa. Ama devlette çalışabilmek için KPSS dediğimiz bir sınav var. Kamu Aa. personel seçim sınavı. Ve o bu ay. Sen de gireceksin. Evet. Şu an Hazırlık olmadı. yapman gerekirken buraya mı geldin? Evet. Teşekkür ederim. KPSS de o muydu ya? KPSS. KPSS. Hı hı. Hangi meslek olursa olsun o sınavdan sonra devlete Devlette. atandığın zaman Atan- memur oluyorsun. Devlet memuru. Yani hemşire de o şekilde memur oluyor. İşte ben de şu an onun için bir sınava gir. İlk giren ne kadar kazanır genelde hemşireler? Sorabilirsin. Devlet hastanesinde mi özel mi? Devlet hastanesinde. Şu an bizim asgari ücretimize falan zam geldi ya. 5500. Hı. Biliyorsun. Hı. Şu an sanırım hani 9 falanla başlıyorlar, 9.000 lira. Ama şöyle, 9.000 lira kesin aldığım bir para. Ama onun dışında mesai parası. Aa, evet. Ya da hastanelerde döner sermaye dediğimiz bir şey var. Hani o hastanenin yoğunluğuna göre, bir de senin çalıştığın alanın yoğunluğuna göre sana ayrı bir para veriyorlar. Bazı yerlerde bu çok yüksek olabiliyor. Hastane güzel para veriyor ama bazı yerlerde çok yoğun olmasına rağmen çok düşük para veriyor. O biraz hastaneye bağlı. Bir de senin çalıştığın alanı anlatabilir misin? Tabii. Ben biliyorum Hı hı. ama pediatri, onkoloji ve hematoloji doğru mu? Zor ya. Söylemek biraz zor. Evet, hem uzun bir İthal etmek adı zor. var Hı. hem de hepsi tıbbi terim olunca anlaşılamayabiliyor. Pediatri çocuk demek. Onkoloji kanserle ilgilenen bilim dalına deniliyor. Hematoloji de kan hastalıkları demek. Yani benim Wow. bölümümde hepsi çocuk. Ve hepsi de kanserle savaşıyor. Ya da kan hastalıkları vesaire falan oluyor. Onun için tedavi almaya geliyorlar. Çok zor bir bölüm. Hem iş olarak hem Onları görmekte. görmek de zor. Seni psikolojik olarak da çok etkiliyor. Yani aslında etkilenmemen gerekiyor. Etkileniyorsun ama etkilensen de bunu belli etmemen gerekiyor. Çünkü onlar da çok etkileniyor. Sen etkileniyorsan onlar da etkileniyor. Çok karmaşık bir yer yani o yüzden. Hani çok güçlü durmak zorunda olmamız gereken bir yer. O yüzden böyle herkesin çalışabileceği bir alan değil bence. Evet, bir de çocuklar böyle nasıl desem, onların ne suçu var ki? Yani Evet. yaşlıyken kanser olunca biz diyelim Çok sigara içti, çok çok alkol sigaradan şey ya da yaptı. alkoldan falan olabilir ya da yaştan dolayı ama çocuklar küçük daha bir şey Evet. yaşamadılar, yapmadılar ama kanser oldu işte hastane dışarıda böyle koşup evlenmesi gerekirken değil mi? Evet, mesela bizde çok uzun süre yatan hastalar da var birkaç yıl boyunca. Bazıları var mesela bebekken geliyor, elimizde büyüyor hani böyle. Mesela 1-2 yaşında falan oluyor. Hani ben 2 yıldır orada çalışıyorum. Ama yine de hani elimizde büyüyenler oluyor gerçekten yani. O yüzden gerçekten çok zor ama benim çok çok sevdiğim bir bölüm. Yani benim hemşireliği belki bu kadar çok sevmeme sebep olan bir bölüm yani hastanedeki o hastalarla olan iletişimim olsun, aramızdaki o bağ olsun o kadar güzel ki. Ben görüyorum seni Instagram'dan böyle çocuklarla beraber resim çekili. Ve çok az paylaşıyorum ben. Hani normalde çok çok daha fazlasını yapıyoruz da. Güzel bir şey bence. Aşırı güzel ama tabii
kötü yanları da var. Yani çünkü mesela diyelim ki yeni bir çocuk geldi. İlk defa kanser tanısı yeni konuluyor. Yani o çocuğun o sürecin başlangıcında senin de bir sürecin başlıyor. Hani o çocuk o sadece o süreci yaşamıyor. Her şeyine şahit oluyorsun, her şeyine eşlik ediyorsun ve ayrıca de onu iyileştirmek için uğraşan kişi sensin. O yüzden üzerimize çok büyük bir yük oluyor. Ama işte o savaşı birlikte aştığımız çocuklar da oluyor, aşamadığımız çocuklar da oluyor. Öyle bir bölüm. Ama güzel bir bölüm. Mesela eve gideceğim zaman içim çok rahat bir şekilde gidebiliyorum. Çünkü ben çocuklara iyi bir şey yaptım. Tedavilerini vaktinde verdim. Tedavilerini eksik bırakmadım, bakımlarını da yaptım. İçim çok rahat bir şekilde gidebiliyorum. Böyle vicdanım çok rahat oluyor o yüzden. Evet. Acılı yemek yapmasaydım ya. Boğazım böyle. Konuşabiliyor musun? Yo aslında iyi, ben çok beğendim. Sadece başta su Sanki senin içmemiştim. sesin biraz böyle kısılıyor da. Sen hemşire olmaktan hiç pişman oldun mu? Çocuklar tedaviden dayanamadan böyle ne denir? Öldüğünde mi? Yani onlar öldüğünde bir pişmanlık yaşamadım. Hani bu mesleği niye seçtim gibisinden yaşamadım. Zaten ben bunları bilerek bu işe başladım. Çünkü her zaman iyi şeyler görmeyeceğim. Kötü kötü anılarım da olacak. Benim sadece pişman olduğum noktalar çok fazla aşırı çalıştığımız zamanlarda. Ve hani çok az kişiyle çalışıp hastaneden işte yönetimden hani destek eleman istediğimizde vermediklerinde ve hani veremiyoruz, başka eleman yok dediklerinde sabaha kadar tekrardan hani aynı ekiple ve o yoğunluğa tekrar giriyorsun, çalışmaya çalışıyorsun ama böyle tükeniyorsun. Bir şeyler yetiştirmeye çalışıyorsun, bir oraya giriyorsun, bir buraya gidiyorsun. Sen tükeniyorsun orada sadece. Belki o işin tamamını düzgün bir şekilde yapıyorsun ama tükeniyorsun. Sadece o zaman bir pişmanlık falan yaşıyorum. Evet. Onun dışında Sen başkalara baka baka kendine bakamıyorsun işte. çok doğru. Ve ben son zamanlarda kendimi asla düşünmüyorum. Mesela tatilde, geçen hafta işte Balıkesir'deyken yemek yerken ben biraz fenalaştım. İşte hastaneye vesaire falan gittik. Hastaneye gittik ama ben böyle doktora bakıyorum, hemşirelere bakıyorum. Onlara üzülüyorum. Arkadaşıma diyorum ki yazık ya diyorum hani nasıl insanlarla uğraşıyorlar. Çünkü onlar devlet hastanesi de çok karman çorman bir yer. Yani orada da çok az kişi çalışılıyor ve çok çok fazla hasta var. Yani hastalara yetişemiyorlar ve ben onları üzülüyorum. Arkadaşım bana diyor ki Sevilay diyor burada hasta olan sensin diyor. Senin kendine üzülmen gerekiyor diyor. Ama ben orada hala hani başkalarını düşünüyorum, şey yapıyorum. Yani bunu ben de farkındayım. Ama elimden bir şey gelmiyor. Yapabileceğim tek şey şu an boş bir vakit bulduğumda Meslek kendime bir hastalığı. yer veririm. Bence de meslek Evet. hastalığı. Çünkü benim yakın arkadaşlarım da aynı şekilde bu şekilde yani. Artık sonum ne olacak bilmiyorum. Neyse meyvede iyi konuşuruz da artık çekim bitti. İşte geldiğin için çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim davet ettiğin Ben için. çok sevindim senin evet dediğinde. Ben de çok Gelmeni sevindim ama isterim gelemedim. dediğinde. Evet işte. Ama artık anladım ne kadar yoğun çalıştığını. Tamam ben meyveleri hazırlayayım o zaman. Ben bunları getireyim. Pardon. 소라. 뭐하세요? 아 지금 친구 초대해서 비디오 찍고 있었어. 알았어 그럼 와서 연락 내일쯤 볼까 그러면? 네, 알겠습니다. 네. 네 그렇습니다. Sen şimdi Korece konuşunca gerçekten Koreli oldun. Benim orada defterlerim var. Türkçe çalışma defterlerim. Gerçekten. Ne öğrendiysen orada var. Orada yazıyor. O zaman birkaç yıllık defterler bunlar. Evet, evet. 20 tane falan bitirdim ya defteri. Çok yazdım. Bir de ne konuştuysam onu yazıp oradaki grameri çıkarmaya çalışmıştım. Evet, gramer olarak da sen iyisin. Ah, teşekkür ederim. Mesela diyelim içinde olanların aksini söyle. Böyle bir Bu şeyler çok var. zor bir Evet. cümle.
뭐 kader bizi bir araya getirecek. Ne öğrendiyse, ne okuduysan. Burada bir tane kıskanç sebebinden öğrendiğim şeyler de var. 뭐 뽀뽀는 살라살라, 뭐 başka kızların peşinden, 뭐 koş falan öyle bir şeyler. Bunu kim söyledi? Arama... Bunu kim söyledi? Aramızda bundan sonra biraz mesafe olmalı falan öyle bir şey. Bir saniye. Senin gibi kimseyi sallamak istemiyorum. Aa, ben el salladım herhalde değil mi? Çok Hayır. el salladım. Yani senin gibi birine el sallamak istemiyorum. Aa. Herhalde orada şey hani senin gibi biriyle bir daha görüşmek istemiyorum tarzında olabilir. Biri bana böyle demiş. Bunu bu yüzden yazdım herhalde. Ya da Peki bunları aklında nasıl tutuyorsun? Hı? Aklında nasıl tutuyorsun? durumu hatırlatıyorum kendime. Sonra bu durumda bu kullanılır diye şey yapıyorum. Ama Aman ben bunu anlamadım. Camı açıp aşağıya hatırlayacağım. Bu nereden öğrendim ben? Seni gibi kimse el sallamak istiyor. Bunu da hatırlamıyorum. Ben böyle kötü bir şey yapmadım. Sence yapar mıyım bilmiyorum. Ya bu ne? Tam olarak naz olmuyor ama benzer. İstiyorum Bir diye. istiyorum diyor, bir istemiyorum diyor, bir çekiyor, bir itiyor. Bu da büyük ihtimal kavga zamanı. Evet bunu da Belli öğretti bir çıkar bana. mısın, nereye çıkalım, merdivenlerden. Böyle bir şey de öğrendim ya. Ben bunu söylemedim. Ben bunu diziden ya da bir şeyden gördüm herhalde. Dizide mi böyle diyecek? Bilmiyorum neyse. Bırakalım bence. Bu Pandora kutusu var ya. Neyse bugün hemşire meslekle ilgili sorular sordum. Öğrendim ben de nasıl çalıştığını, Evet. bir de iş ortamını, iş şartlarını falan. Güzeldi. Evet, benim için güzel bir gündü. Yemek de güzeldi değil mi? Evet, gerçekten güzel. Bir daha gel. Umarım gelebilirim. Hı hı. Boş bir Evet, vaktim olunca. boş vaktin olursa kapatalım. Hadi. Ama 안녕 히가세. 안녕히 계세요. 안녕 히가세. Senin Korece'nin var ya. Bir, iki, üç. Bir dakika.